тахтапуштата хунук задагӣ бошад, писар мешад гӯягар, хаватаки O'zbekistonna тамошо кун, 100 дард ба даво, оби хаватак. Саломатӣ ба беэътибор намешим, вохпул намешим, видео то ахиша тамошо мекунем. Санатори хаватак, бовар кун, эн ҷои беҳтарин, ҳавош тоза, оби гармаш ҷонон, 100 дард ба даво. Амакҷон дамгирӣ чӣ хешост дамгирӣ? дамгирӣ набз, худо шукр, биада шукр. Халқ шароитта набз, худо шукр. Мана ҳамин обаш барои обаш омода, мана барои почик, барои вай, ҳамин миён, мана омода, мана личини кросим. Мана авқотхӯрӣ набз, бемалол, собаш не, ҳамин нормал, ҳамин адуши гилас сир мешад. Тамом. ҳавои тозагиша бентон тинҷакак мана дута xolamni mazza kechgan. Sharoitlar qanaqa xola? Sharoitlar juda zo'r bola. Mana biz kelganimizga ham 10 kun bo'ldi. Men Sirdaryo oblasidan kelganmiz. Mana singlim, qizim, nevaram hammamiz kelib mana shu yerda dam oldik. Biz ham reklamalarni ko'rib keluvdik. Juda yaxshi joylar ekan. Suv ham birinchiga turadi. Birinchidan suvlari juda ham yaxshi ekan. Ichyapmiz, vanna qilyapmiz. Elektr nimalar olyapmiz. Fazlar oyog'imizga, boshimizga masajlar olyapmiz. Vannalarga tushib parafin bor. Ishqib abidlarim, kicham, hamma choylarimiz, ovqatlarimiz zo'r. 3 xil, 4 xil ovqat beradi. 10 roz dam megram go'yi hamma chisash darunаш ба продукта личениш нархошон аз 3000 сомон то 3000 сомона. Аз гринзи qo'shqan мегиран, худошон бурда ҷо мекунан. Результати хаватака тамошо мекунем. Мана амак инсулт шудагӣ биган, ра рафта наметонсиян. Мана 6 розда уже мегӯям ки результат ҳай. Ҳамин хеле амак шунақами? نه бачако як гап мезанам, бовар намекунӣ. Хаватака обаш бовар кун аз 1400 метр мебурад, оби шифобахш. Дастат бовар кун месӯзад. Чанд градус ки? 80 градус. 80 градус гармӣ. Оби шифобахш буд. Набин. Мезанед ки жулко тоза мешад, ҳар хел каселик бон намебарад. Кини як бизанед кини. Ана йигит. Гар. Оби гарми 80 градусга ба загар мегирӣ. Баъд аста хиста туз ғори будааст. Намедонам чӣ чизе. Набинтон. Худи барф будааст. Аз ванна мебурӯӣ, туз ғорибе медарӣ. Бо инҷо турецкий вай будааст. Парми намедонам чизе будааст. Ман инҷо бо якти дига сауна будааст. Инҷо медарӣ, санга гарми шуда загар мегирӣ. Ягон чизат намемонад. Полни ҳамун дарунака хунукиҳо дурон намебаравад. Бо хунукӣ набуродага инҷо писок будааст. Инам писоки гарм, коллектив мепартоӣ. ҳамин биям хунукӣ набуродага мана ин бучка медарисонӣ. Небин. Маргунов мешӣ. Дарнаш ҳам ту медарӣ менам ҷиме. Менам яшкича мепӯшам, якта калачат мемонад. Баъд ана кнопка зер мекунам мепези дарнаш бе. Мана дидӣ калачат ана мехе мешад, загар мегирӣ. Кароч ин чизои офтоб дида ҳайрон мешад. Инҷа ба 8 хел гарми будаст. Небин. Ҳар хела доруҳо хӯрда мегарди. Мана ту барои простатит, барои ҳар хела шамоламиш ҳам ту мешинӣ. Гармака гуфтидӣ. Мана ту биличини. Кадом каселиҳо ба оби хаватак фоидавар? Ҳозир аз духтура худашон мепурсим. Мана инҷо вираж бидиян. Салому алайкум. Салому алайкум. Ҳамин оба веша мегуфтид ми фоидаша. Кадом каселиҳо ба фоидавар? Qaysi nimalarga foyda beradi kasalliklarga? Bu avvalambor assalomu alaykum. Bu suvimiz Xayr Xavotoq sanatoriyasida tashkil topilgan bu suvimiz eng davo 20 xildan ortiq bu yerda fizlicheniyalarimiz bor. Shundan eng asosiysi bizni mana shu mineral suvimiz, yod, brom, kaliy, kalsiy hammasi mujassam. Endi bu asosan insultdan keyin qon aylanish sistemalarini yaxshilash uchun, asab tizimiga, teri kasalliklariga, ginekologik, urologik kasallarga, qo'yingki 10 dan ortiq kasalliklarga davo, osteoxondrozga ham davo. Mana shu suvimiz hozir mashhur chegaradosh bo'lgan Tojikistondan 50% hozir Tojikistondan kelishyapti. Xasta bilan kelganlar xastasini tashlab ketishyapti.